Nama, pati na aki, pati kang Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso. Sa pagpapasalamat, ulikan mga lasan kan sa imong nililang. Ulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipudigdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong nilalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinakban. An kapalibutan nagsasakit, tulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinakban. Uli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugog ang bulkan, asin iba pang natural na kalamidad. Dai kami mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging maresponsableng para ataman kan sa imong nilalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, San Judas Tadeo, sa ngarang kanama, pati ng aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Mato ko manap. Ngunya na Domingo, iyo po ang sinaselebrate niya ang pagdulot sa kagurangnan, asin iyo man po ang World Day of the Consecrated and Religious Life. Also the Day of Prayer and Awareness Against Human Trafficking. Isabay man niya to sa misang ini ang mga minasunod na intentions. Pasasalamat kan Abinyo and Giriba family, ni Henry Liandilar and family, kahagadan man ni Warren Madrona Malate and family, asin man kan Daen family. Special intention requested by Daen family. Asin man sa mga minasunod na kalag, Francisco asin Isabelo Jr. by Alamo family, Ruby by St. Agnes Academy batch 74 and 78, kalag ni Felix Sr. and Leonor by Bagasala family, also in Purgatory by Daen family. Matindog na po ang kabos sa pagpuan. Unan niya to an sa tuyang selebrasyon sa ngaran kanama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasindo kapos. Asin sa imong Espiritu. Urog na namumutan kong mga tugang 40 aldaw na nakalihis, mugmakitang nagselebrar kan kapistahan kan pagkamundag kan kagurangnan. Ngunya ng palada na aldaw kan si Jesus idinulot sa templo ni Maria sin ni Jose, na sa paghiling nin tawo, nag-uutob kan tugon, alagad sa katotohan nangyayari para sa iyang banwaan na nagtutubod. Sa pasabong kan Espiritu Santo, mga palada nagurang dominatong sa templo, asin sa liwanag kan Espiritu, namidbida nindan kagurangnan, asin nagpahayag din pagtubod sa iya sa kaugmahan.
Kitaman tiripon na maginsaro kan Espiritu Santo, magpasiring sarong kan Diyos sa pagsabat ki Kristo, manunumpungan ta siya asin mamimidbidan sa pagbakan tinapay, sakod na siya hayag dagbagdatong sa kamurawayan. Sa tuyang akuon, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at tulinungan, sa mga taong marayan mo. Ginoong maumit ka, Ginoo, yawi ka, sinasalamin ka, pinapamuraway ni ka, pinapasalamatan ni ka, huli ka, dakla mong kamurawayan, kagurangan na Diyos sa langit, Diyos amang makakamhan, kagurangan natin bukong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, api ka naman. Ikaw na nagpaparat ang mga kasalangan, inaman kay rati kami. Ikaw na nagpaparat ang mga kasalangan, inaman panguhan sa mong pakimahera. Ikaw na nagtutuka sa ato kalaman, kay ati kami. Kay kasalan, manan, ikasalan, kaurangan, ikasalan, o kalangkan. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa good paman, mapakumbaba kami nag-aarang sa imong kadakulaan, tanganing siring nan bugtong mong aki, idinulot ngunya nal daw sa templo, gibuha man kaming maidulot sa imo sa malinig na buot. Huli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay ang sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanakonan kan mga panahon. Amen. Matuko po para sa liturya kan tataramon. Si Propeta Malakias nagtaram manunungod sa pagdatong kat kagurangnan na malinig sa iyang katawahan siring sa kalayo.
An babasahon nagpapasabot sa to na maging andam, asin magbago, taan Diyos, gigibuhon kitang malinig, tanganing maging maninigo sa iya. Himateo niya to ang enot ng babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Nagsisimbag ang kagurangnan nin mga hukbo. Ipapadara ko ang sakong sugo sa pag-andam kang dalan para sako. Dangan ang kagurangnan na sa indong hinahanap bigla na sanang matunga sa iyang templo. Maabot ang sugo na haloy na nindong maawot na mahiling, as inipapahayag niya ang sakong tipan. Alagad si Isay ang makakatagal kung mag-abot na an aldaw na iyan. Si Isay ang mabubuhay kung magpahiling na siya. Hulitan nakakaagid siya sa makusog na sabon, asin sa kalayo na naglilinig sa metal. Maabot siya sa paghukom siring sa sarong naglilinig, asin nagpapagayon nin plata. Siring na linilinigan nin sarong alahero an plata sa kabulawan. Lilinigan man kan sugo nin kagurangnan ang mga padi, tanganing magdarasinda sa iya kan tamang mga dolot. Dangan, magiging makawiwili ang mga dolot na dara ka mga taga-Huda sa Jerusalem sa kagurangnan. Arog ka itong nakaaging panahon. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Isay ininghade nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Si Isay inihadi nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Magbungkaras kamo o mga trangkahan, magburukas kamo mga kasuanoy na pintuan, tanganing makalaog ang hadi nin kamurawayan. Si Isay ininghadi nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Si Isay ang hading ininin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Makusog asin mapangyari, siya ang kagurangnan. Mapanggana sa gera. Si Isay ininghadi nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Magburukas kamo o mga trangkahan, magburukas kamo mga kasuanoy na pintuan, tanganing makalaog ang hadi nin kamurawayan. Si Isay ininghadi nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Si Isay ininghadi nin kamurawayan, ang kagurangnan nin mga hukbo, siya ang hadi nin kamurawayan. Si Isay ininghadi nin kamurawayan, siya ang kagurangnan. Sa pagganitawa ni Jesus, siya nakihiras man sa satuyang pagkatawo, asin dinaog niya ang kagadanan, tanganing italingkas kita sa kasalan. Bilang mahehera ko na halangkaw na padi, kinahirakan niya kita. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Siring na ang nasambit na kaakian, mga tawong may laman sa kadugo. Naging tawo man si Jesus, arog ninda. Tanganing sa paagi kan sa iyang kagadanan, madaog niya ang diablo na may kapangyarihan in kagadanan. Sa siring na paagi, ilinigtas niya ang mga naging bilanggo nin pagkatakot sa kagadanan sa bilog nindang pagkabuhay. Malinaw ng God na bako na ang mga anghel ang tinatabangan niya, kundi ang mga kapag-arakian ni Abraham. Nangangahulugan na dapat siyang maging arukan sa iyang mga tugang sa gabos na bagay, tanganing siya maging maheherakon sa kamaimbod sa iyang tugang na halangkaw na padi sa iyang paglingkod sa Diyos. Tanganing mapatawad ang mga kasalan kan mga tao. Ngunyan, matatabangan niya ang mga pinagsusugutan. Hulita siya mismo, pinagsugutan man, asin nagtios. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyo kan Santo Ebanghelyo. Sa biyod mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga kataramon mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan banal na ebanghelyo, susug kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan magabot na naldaw nin paglinig para kay Jose sin Maria, susug sa katugunan ni Moises, dinaranin da si Jesus Jerusalem, nganing idulot sa kagurangnan, huli ta na sa surat sa katugunan, ang labang panganay na lalaki sa diri ning kagurangnan. Nagdulot man sinda,
nin atang susog sa inahagad kan katugunan, asin nin kagurangnan. Magagom na salampati o duwang ugbon na agbaan. Sa Jerusalem may sarong tao kay ito nan ngaran Simeon. Siya matanos asin maimbod sa Diyos. Nagahalat siya kan kaligtasan in Israel. Nasa sa iya ni Espiritu Santo na iyo ang nagpahayag sa iya na dai siya magagadan sagkod na dai niya nahiling an paraligtas na ipinanuga nin kagurangnan. Sa pasabong kan Espiritu Santo naglaog si Simeon sa templo. Kananumboy na si Jesus darahunduman kan sa iyang mga magurang sa pagutob kaninahagad kan katugunan. Kinua siya ni Simeon na sininitaas dahil nagpasalamat sa Diyos na ansabi, kagurangnan tugutin ang magadan sa katuninongan an sa imong surugoon, susog sa imong panuga. Huli tanahiling kunan sa imong kaligtasan, na inanda mo para sa gabos na tao, sarong ilaw na magliliwanag sa mga pagano, asin magtataw ning kamurawayan sa Israel na sa imong banwaan. Nagnala si Jose asin si Maria sa sinabi ni Simeon dapit sa aki. Binindisyonan sinda ni Simeon asin sinabihan si Maria na siyang ina, uya an aking ini, itinalaga para sa pagkapadungkal asin pagbangon nin dakol sa Israel. Saro siyang tanda hali sa Diyos na isisikwalin dakol na tawo. Kaya mahahayagan sa indang iniisip. Dangan ang kamunduan, siring sa sarong matarong na espada, malagbasa sa imong puso. Igwamanin sarong propetang babayi nan ngaran Ana, naki ni Fanuel nagikan sa tribo ni Aser. Gurang na siyang marhay, 7 taon pa sa na siyang kasal, kang mabalo siya, asin ngunyan 84 taon na siya. Parati siyang nasa templo, aldaw banggi siyang nagsasamba sa Diyos, nagaayuno asin namimibi. Kanoras man sa nang iyan, nag-abot siya, nagpasalamat sa Diyos asin nagtaram dapit sa aki sa gabos na nagahalat kan pagtubos din Diyos sa Jerusalem. Kan magibo na ni Jose asin ni Maria, ang gabos na pinagbubuot kan katugunan ng kagurangnan, nagbalik sinda sa Galilea, sa Nazaret na sa diri nindang banwaan. Nagtalubo ang aki asin kuminusog, pano nin kadunungan asin ang biyaya nin Diyos yaon sa iya. Mga tugang ang marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, Marahay na hapon man. ngunyan po na hapon, ngunyan na aldaw, pinagbuot po kan sa tuyang obispo na basahon po ining pastoral letter na hali sa CBCP para ngunyan na taon kan paglaom. So allow me to read this abridged version kan surat. Ini pong suhalabang version kung muya po nindong makua, available po ini online. May pag-asa pa ba? A pastoral letter of the CBCP calling to a pilgrimage of hope in the Jubilee year of 2025. Dear people of God, during the 129th CBCP Plenary Assembly, we, your bishops, engage in communal discernment on the current realities affecting our nation and ask the Filipino people, may pag-asa pa ba? Hoping against hope, from Romans chapter 4, verse 18. We experience frustration and anguish in the face of the following. In the sphere of morality, there is alarming confusion, indifference, apathy, helplessness, and loss of sense of sin. In ecology, we are constantly traumatized by the effects of disasters and tragedies due to climate emergencies. In the area of economy, the increase in poverty manifested by the rise of unemployment and the price of commodities. The rich become richer, the poor become poorer, and the powerful become more powerful. In the political realm, the scandalous misuse of public funds and resources, the adjustments in the national budget,
and the anti-poverty programs that promote a culture of patronage and mendicancy. Popularity, dynasty, and patronage are again exploited, making politics into a family business. In the area of security and international concerns, our sovereignty and national security are threatened. In the field of communications, falsehood, misinformation, and disinformation are weaponized against the truth. In the area of governance, we wonder whether there are still checks and balances. So we ask, may pag-asa pa nga ba? Whom do we turn to? Let us examine ourselves and pursue the path of personal, institutional, and ecclesial conversion in order to rediscover hope. This is the opportunity that the Jubilee year provides us. And hope does not disappoint because the love of God has been poured out into our hearts, according to Romans chapter 5, verse 5. Into the darkest and starkest situation of our country, we see love. Piercing through darkness reveals glimpses of hope. In principle-driven leaders who champion good governance, in the idealism of young people and responsible citizens who do not sell their idealism and patriotism, in the spontaneous collaboration among NGOs, civic and religious organizations with the government in times of disasters and calamities, in local initiatives and efforts to empower communities for change, in public, religious, uniformed, and civic leaders, and ordinary laborers committed to sincere service, even without recognition or reward. In responsible business practices that seek to protect the environment and serve the needy. In those who stake their reputation, even lives, to fight corruption and pursue justice. In the Filipino spirit of resiliency, and in those who dedicate themselves to genuine service. Something is wrong, yet at the same time urging us that something can and must be done within, among ourselves and our institutions. Through the Holy Spirit that has been given to us, we feel these wounds of affliction, the disturbance and seeming paralysis dragging us into the pit of hopelessness. In this Jubilee year of hope, together we hold precious the gift of hope sparked by the Holy Spirit. This hope is not simply optimism or a positive feeling. These are glimpses of the gift of hope that comes from the Holy Spirit urging us to act. Any action of hope is sourced from the Holy Spirit. Allow the hope within you to be rekindled. So we call upon all leaders as we fervently remind ourselves to breathe the spirit of sincerity of God-directed service, breathe transparency and accountability. We call upon our young people to share your single feather to become your wings for a better world. Stand up for change and responsible leadership for the present and future of our country. We call upon our dear faithful in government, in business, in public or religious communities. Be witnesses to our Christian values and fidelity to conscience. Hope is not to be overcome by fear and despair. Hopelessness can paralyze and enslave us, yet hope gives us courage and freedom. May we not give up on one another and our country, for God does not give up on us. There is hope, may pag-asa. And St. Paul counsels us, and let us not grow weary of doing good,
For in due season we will reap if we do not give up, according to Galatians chapter 6, verse 9. In this spiritual revolution of hope, let us all walk together in this pilgrimage of hope towards the Father's kingdom. We pray with Pope Francis, may your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. We entrust our journey and pilgrimage as Filipino people with our afflictions and dreams unto the hands of our Blessed Mother, Mary, Our Lady of Hope, that she may accompany and guide us as we follow the way of Jesus our Lord. Amen. For the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, signed by Pablo Virgilio S. Cardinal David, Bishop of Caloocan and CBCP President, today, February 2, 2025, on the Feast of the Presentation of the Lord. Again, the original version of this is available online. You may just download it and read it for yourselves. Matindog puan gabos. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, nagtutubod Tutubod ako ako. sa rong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurang na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki da inilalang saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hala sa kalangitan, asinani laman huli kan Espiritu Santo kay Birhen Maria, asinani tao, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtiusagod sa kakadanan, asin inilubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too ka nama, asin mamuraway na mabalik sa pagkukom sa mga buhay, asin magadan, an sa iyang kahadayan daing kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagurang na nasin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba ka nama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagin ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahay ako ni pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawan ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Si Kristo nagbabanag bilang liwanag din kaligtasan sa gabos na nasyon, asin bilang kamurawayan kan sayang banwaan. Darahon niya tuan sa tuyang mga pamibi sa Ama, na nagdusay kan bugtong niyang aki para sa to. An sa tuyang simbag, kagurang nan hinanyuga, an sa mong pamibi. Kagurang nanay na nyugaan sa mong pamibi, tangani ang simbahan magpahiling sa kinaban kan tunay na lawog ang kagurangnan, asin maging tanda ng kaligtasan para sa gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga autoridad dusay na maglingkod sa sosyedad, magkaiguanin kusog buot na magtaram, asin magibo sa ngaran kan katotoohan, asin katanosan, asin magsaksi sa pagkamuot ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasabungan kita kan pagka makinuyog-kuyog ni Santa Maria asin ni San Jose, na danay na mag-utob sa mga pagbuot kan simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga ama, asin mga ina, magi mga marahay na aarogan kan sa indang mga kaakian sa pagsunod kay Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namumuta niya tong gadan magpasiring na sa katuninongan kan Diyos, asin magugma sagkud paman sa kaiba ni Santa Maria, asin kan kabos ng mga santos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan nanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan kun mayo kayaon kami sa kadikluman, an sa imong liwanag magbanag sa mo, tanganing kami man magin mga tingraw kan sa imong liwanag, huli ki Kristo sa mong kagurang nan. Amen.
Magpamibi ko mga tugang tanganigan sako asinan sa indong atang makumalugod kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan at ang sa imong mga kamot para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, dan atang nadulot kan nagrurukyaw na simbahan, maging maninigo sa imo na nagbuot nan bugtong mong aki, andeng digdang kordero, idulot sa imo para sa buhay na daing kasagkoran. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran. Tanaki mong kapantay sa good paman, idinulot ko niya na aldaw sa templo, asin ipinahayag kan Espiritu, na kamurawayan kan Israel na siliwanag din mga nasyon. Kaya kami man nagdadalagan sa kaugmahan, sa pagsabat kan sa imong kaligtasan, kay bakan mga angeles sa sinsantos nag-uumaw kami sa imo, ding tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos imahukbo, ang langit at sinagan, panukan sa imo, kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Palaranan minaligid, sa ngaran kang kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na sabi, magako kamo gabos asin magagan kini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa kuna Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis tin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan,
na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, lalong-lalo na si Victoria, asinan gabos na magadan, dangan akuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan ng kapagayagay sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kang Diyos doon na kaugalian na angas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mahal daw niyamuan katoninongan, tangaling kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Jesu Kristong kagurangnan, ikaw nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan.
Asin babagkanigoa na siya patunino nga asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda, niin katuninongan. Peace be with you po. Cordero ka Diyos, na nagpaparagkan mga kasalan ng kinabang. Kairaki kami, Cordero ka Diyos, na nagpaparagkan mga kasalan ng kinabang. Kairaki kami, Cordero ka Diyos, na nagpaparagkan mga kasalan ng kinabang. Tawi kami, ning katuninongan. Mga tugang uyaan, Kordero kan Diyos, si Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, maoamayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Para sa mong gabos, ikaw narak na banal. Itinaos sa mong gabos, inumungin buhay.
Maluhod po sa pamibi sa Jubileo. Amang langit noon ang pagtubod na iwinaras mo sa mo na sa imong aki na si Kristo sa muyang tugang. Asin ang kalayonin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo na kami da imapagal sa pagpatalubo kan banhi ng marhay na bareta. Ini mga banhi magbago sa kaladman kan katawahan, asin kan bilog na nilalang sa pusong nagalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa kwad paman. An biyaya kan Jubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino ning paglaom, kan paghidaw kan mga kayamanan ning langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan sa imong paratubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sa sagod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, huli kayo ni mga banal na atang, na sa mong inakulubos sa samoan sa imong grasya, na nagutob kan lilalauman ni Simeon, tanganing siring na siya, day nakahiling kagadanan bago siya pinagkanigong mag-ako kay Kristo, kami man, na naglalakaw sa pagsabat sa kagurangnan, makamtanan buhay na dayong kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Mato ko po sa nagkapirang paisi. Magkakaiga po kita ni kaduang kolekta para po ini sa tuyang seminaryo na pigtatabangan. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 35,970 pesos and 20 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa iyon 4,359 pesos. Ang ikaduang kolekta nag-abot man po sa 9,435 pesos and 55 centavos para po ini sa National Bible Sunday asin Tada Sunday. Available pa man po ang 2025 calendar sa tuyang opisina kan parokya. Sa maabot na Pebrero 3, ayuman po ang kapiestahan ni St. Blaise ang makakaiga po ni kita ning pag-bless kan mga throat sa kada misa. Sa Pebrero 3, sagkod 5, aldaw ning Lunes, sagkod Miyerkules, magkagapo ning Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa tuyang parish office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Asin available naman po ang Jubilee of Hope, a Pilgrim Guide for 7 Churches booklet. Para po sa iba pang detalye, maghapot na lang po sa tong opisina kan parokya. Mauti man pong pasalamatan ang mga nudonate ka na kaaging simana. Mga anonymous, 10,000 pesos, duwang 1,000 pesos, duwang 500, 400, 100, Marie France, 1,200, Balmes Family, 900. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ikaw sa mga dalaning kinaban, si Jesus daraon sa mga katawhan, arayo araniman, paduman manwaan, siya darang niya tuluyan.
Pakiluwas po kan sa idumang kandila. Mamibi kita. O Diyos, burabo na sin ginikanan kan